Geluk kena nyau. Hah? Parang dia bersubuh. Kita apa lah? Belum pada buat lagi. Nak buat lagi siapa? Soalnya bang cuma pasti-pasti bang kau bang. Sabah nyau sabah kau kayak saya sabah lah jauh nyak nyak buya moneh lah punya namun ikut tenggalan si buya. Belum pada buat lagi. Pokoknya mau beli Lorena. Japit kau lah bang. Woi, pokok ni kerjaan jisa ni ku togok, ham setogok ham je langsung kerja. Togok. Iyo nyak ke togok moneh lah ni ku tenggalan lain. Kerja api. Kerja tebu kinyau tebu, kam kerja tebu. Jadi itu setungguan dija apa kepak? Setungguan dija. Jadi bener maksudku, kimu nyak kan dijanjiku ditunggu pengantin pesawaran. Ini kam nunggu dija, sabar pelah. Duit je ipa ya kam je lagi agak kerja lah. Ya pada umumnya kan kini pengen jam duit apa pun. Laya masa kau gitu kita kan iku. Lah do ni ku cak kadu mangku ngapi-api ni ku kadu nudukunnya. Kedolian namo. Os tenaga nyo. Tingginya ngusung duit tapi lain ha duit kam lain nah. Ibu kau bahkan aku duit iku hitungannya je make. Iya bener poe mangku lagi perjalanan kam lagi jauh nyau. Mangku ngapa nyarap. Debo lagi subuh, debo lagi pagi agak mengan. Ki mobil sinya si nyusul kam nama togo agak kepan iku. Tega banget lagi kerjanya sebang udah kerjaan agak pas speknya kan kuda uang. Niku ni niat ko jalur bang. Cang ulang-ulang ko kan nakapa. Nan ko nya terbuat duit aja nya. Kimak ko kena ko palua duit. Iyo duit isakan sangun duit jak bos ngudi. Kan. Nih menepai kita menepai. Duit jak bos maksudnya kan pakai perjalanan kam. Maksudnya utang. Iya pinjamannya, oh pinjaman. Cuma 200.000. Kamu kuah. Iya kamu kuah. Hinji jenis hinji satu tinggal pira lagi. Siapa lagi ada aku ngani emang ku nanalum man. Menepai 50 100 119.000. Kaca dipa. 84 ni dipa. Kam lapah jenonya engok pen. Habis ku kani bang, kok inji ke minyak mawan. Iku je ngapus ko. Minyak mawan ku kani kani ah. Ngebeli aku jeno pira kali. Sesuai hendak go beli. Ya mahal di jasa kinya punya mau dipekon uai go mahal. Jika ku keni ku jaman iku belah. Maksudku benar. 84 ko aku ana sa. I lain lain aku akam ongkos jeno ongkos ongkos angkot jeno pira. Alak ya udahlah masa kebayak. Masa kebayak malak segalan. Benar benar gua lagi. Ya cesakalan sekena. Ish. Aduh bagi kau ina. Bagi repah ke melaju am. Bos bayar lah. Oi. 50. Ada 50 kau. Dia terpegung pakai kemengannya rap penuh. Pak benar. 200 ni aku 50. Ya tapi 200 kan 84 ni kamu kuasi ngani ni. Aku ana gawo. Kau peminyakan muat banguk kau. Mahaga kau do niko. Mahaga do niko. Serius mahaga do. Bang ada bang. Ngau. Woi, siapa bener pai? Oh lagi mobilin. Beben kunya bang ulang kunya bang. Icak mulang aku ngapi-api kam jaka duka sebon ki nyau. Panik bodoh. Woi. Hinji ka duka sebon nyau. Jo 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 jo. Ayo aku niko. 60 nyau. Eh, lo kinyonya kepang bayar je kidah. Oh. Oh, ni cuti-cuti agak bersuya aku nara.